after akapanga meeting yawo yakavota mmene zitaenderemo ndidzatulutsa mayina pa mayina apo tikwadziwa amene ali against mgwirizano ndetu kwadziwaso amene akupangidwa promise ichi kuti awapatse kuti agwetse chipani atenge chipani apite nacho ku MCP anga kuti MCP wadatipangirapo kanthu from day one kuma zitonzo zokha zitonzo mgwirizano otani nde mufuna mupitirize zitonzozo chifukwa choti mufuna mupite kumene koko mukaje ma sausage noka muzitiona ena afe timalimbikira izizi chifukwa chokuti tudziwa kuti tili ndi mtima woti anthu ena ake at least adzapezeko kena kake ana askuluwo ana askulu ena akusowa ntchitowo azigogo m'midzima amene akusowa ya mchere sindikunena sugar chifukwa sugar mgogo wina wake sangakwanitse kuti akagule sugar ndetu ufuna iwo aja kuti tizinthu tikoti ngono ngati timene toto azizatha kutipeza ndizotheka abusa ena aphanga Bishop Phanga analalikira bwino ko basi mpaka napanga live dziko la tulija ndizotheka zinthu zimene zozo kupangika bwino mukapanda kuchingira kuti anthu ena akafuna kukudzudzulani basi mwatsekereze pakamwa ndizotheka kuna kuti yayi inu bwanja pamwina mutatere koda apa zinaenda bwanji kuphunzira sikutha iya ndikudaba kuti inu nzeru zake mmazitenga kuti ifaka muzo amanene atu zimenezo kunena kuti kuphunzira sikutha nzeru zake kamu mazitenga kuti zikhoza kutheka munthu wina wake wamba kunena idea ina yake ota alibe udindo a president aja nkumvera kuti ya zinthu mmathandizana osati greed yera kuti muzikangopanga nokha the majority adzivutika no anthu ena akhoza umane ena ankanena pakati chifukwa choti anakumana udindo guys tsiku limodzi salale ya anduna nde masiku 12 ndikhoza kukhala ndi kabineti kanga kuti chani udindo kopatu inu ena wati malodza atu anamana udindo timapangira inuyo amene muli ndi mantha chifukwa choti akuopsezana ine ndimalolera magazi kaya nde mayina ikangotuluka imene tidzapititsa mayina pena pali ponse kuti gulu limene linapanga izizi mudzaonanso apita umeko kakalandira maunduna muzadziwa kuti our agreement in our agreement you give me this I'll give you that kufuna ukachigulitsa chipani kumeneko nde anthu ambiri salola iyayi inu ngati mufuna muli ndi ufulu kupita kumeneko muzikapanga za kujeniko pitani kumenekoko ngati mukufuna pitani nde ababa sindufuna munthu wina wake wankulu andiimbire chanta sindiyankha ndidzidulaso mwamwano ndidzidula foni mundisiye ndimere no forward back koma ndimati ndikuuzeni zimene zozo kuti mukamaka vota musa majiwana chituze napangitsa chiposta 7 foot musakaone nkhope iyi ya bwana ya Saulos musakaiona imene mukamaka vota zoti papa tipitirize mgwirizano chifukwa atipanga ma promise tumale mukaone chithunzi mukamaka vota apo poganiza ngati muli ndi umunthu mukaone chithunzi cha Saulos when he was vulnerable, when he was left alone kuchikangawa kucha the whole day
muka chithunzi chimenecho cho chizika kubwerera ni m'maso mukamaka voters kuti mufuna kupanga zadyera zanuzo chithunzi chimene anagona bwana aja atagwira kulona chikakubwerere ni m'maso ngati muli ndi umunthu ngati muli ndi umunthu chifukwa Saulos samafuna zimenezo zokuti amafuna zoti anthu asadzavutike chithunzi chimenecho chikakubwerere ni m'maso mukamuone Saulos kuti mukaganizire kuti anagona tsiku lonse lathunthu ali kutchire. There was no ambulance. Anapita kukamufunafuna anthu less than 12 anatumiza anthu kandi less than 12 kumalangozi opanda paramedics. Muzikaganizira ndi mphepo ya ku Chikangawa kuti anthu amene ajawo anthu onse 9 anagona kumene kujako ifeyo tili m'mabedi mwathu inuyo muli pabedi panu mutagona palibe amene anapita kumene kuja kuti just in case mwina angovulala pang'ono tiye titenge paramedics munthu uyu ndi vice president wa dziko. Muzikaona chithunzi chimene chijacho mukamaka vota mukamaka gulitsa chipani muzikachiona chithunzi chimene chijacho basi ndapita.